Diyos marhay na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Jasmine Baloloy. Jasmine, good afternoon. Go ahead. Mismo an updated medal tally. Hali mismo sa DepEd spokesperson ni Flor Marie Humamil at din ang clerk of course na si Cristina Minya. Arrange na po ini, Sir Pio. Naga City, iguang 72 gold medals, 54 silver medals, and 63 bronze medals. Albay, iguang 62 gold medals, 65 silver medals, and 73 bronze medals. Cam Norte, iguang 52 gold medals, 58 silver medals, and 45 bronze medals. Cam Sur, 39 gold medal, 68 silver medal, and 70 bronze medals. Legazpi City, iguang 33 gold medals, 31 silver medal, and 34 bronze medals. Ligao City, 33 gold medals, 28 silver medals, 19 bronze medals. Sorsogon Province, iguang 26 gold medals, 18 silver medals, and 35 bronze medals. Masbate Province, iguang 16 gold medals, 16 silver medals, and 21 bronze medals. Tabaco City, iguang 11 gold medals, 8 silver medals, and 18 bronze medals. Sorsogon City, iguang 10 gold medals, 4 silver medals, and 21 bronze medals. Catanduanes, iguang Jasmine, kamagen nagkaigwanin po problema yung transmission duman sa Catanduanes kumpirang medal ang sa indang nako as of press time. Catanduanes, balikan ta. Catanduanes, iguang 7 gold medals, 11 silver medals, and 28 bronze medals. Iriga City, iguang 7 gold medals, 6 silver medals, and 14 bronze medals. Ang Panfuri, iyoan na Masbate City na may 5 gold medals, 6 silver medals, and 14 bronze medals. Nanginganot sa top 5 ni ranking ta po ini Sir Pio, sinot digdi ang Naga, Panduan Albay, Panturoan Cam Norte, pang-apat ang Cam Sur, asin ang panlima iyo ang Legazpi City. ano yan, final medal standing na yan kan palarong Bicol o still counting pa over? Still counting pa po, Sir Pio. Igwa pang mga championship games ngunyan. Sir Pio. Igwa pang mga championship games ngunyan na pinagigibo. Igwa pa po, Sir Pio. In fact, ano pa, di pa po tapos ang athletics. Oho, iling kung ining nangyayari ngunyan na natatada pang championship games, kung dain nanin bearing iyan sa standing, ang manginginot is Naga City. Correct, Roger to that. O yan, pira na sana ang pigkakawat ngunyan na events. Tangon yan eh. Ang aram ko po, Sir Pio, igwa na lang po at ang 3 o 4 na games po ang ongoing, Sir Pio. O yan, kung 3 o 4 na lang, dahil na aning bearing dyan sa standings. It's Naga City ang magiging champion ngunyan. Correct. Okay. Sige di, sa football, isinerbi na so desisyon kan DepEd duman sa atleta na lifetime na siyang pwedeng magkawat sa sporting events kang DepEd. Ano man na sporting events kang DepEd? Roger to that, Sir Pio. Naiserbi na ito sa atleta? The ipa po yan, Sir, confirmed. Mhm. Pero ipag-question kan DepEd. Okay, sige Jasmine. Aha. Yan ang dagdag na bareta. Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you so much, Jasmine. Yan po, partial and unofficial medal standings kan gabos na probinsya sa Ciudades na nagpartisipar sa Palarong Bicol 2024. Naga City ang nanginginutan. Kung nagkakapira na sana na events na pinagigibo for a championship,
malamang dai na matanyog ang Naga City. Ikaduwa, Albay, no? Tama ba? Pangduwa yung Albay. Tama ba? Sa tally, medal tally. Baguan na dalagan kan mga bareta sa lado nasyonal, may saro kitang hanap buhay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Diretso kan dalagan kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good afternoon. Go ahead. Plano ni Mayor Domingo Escoto kan uwas na i-expand sa mga masunod na taon ang mga aktibidades sa Coastal Barangay Sakop kan uwas. May kinaraman digdi sa pinagsisilibrar ngunya na Puto Festival. Initangani na makasabay man mapromoter ang mga beach o resort sa coastal kung sa man ang mga nakatagong panlaban sa turismo kan nasabing banwaan. Susog sa alkalde po pwede man sa coastal ang mga beach mga aktibidad siring kan beach volleyball asin iba pa. Ipig proponer niya ini kay DOT Regional Director Herbie Aguas kung saan suportado ini kan DOT Regional Director ang Puto Festival kan uwas pantulong aldaw na iningunyan igwa pang 7 aldaw na mga aktibidades ang nakahilera kung saan sa showcase digdi natural iyo ang produktong puto kung paano ang pag-ibo kay ni asin pagluto. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, dai mapundo ang Pilipinas sa paglatag ning diplomatic protest laban sa China manungod sa pinagigibong illegal na aktibidad asin panghaharas pambubulikan China sa West Philippine Sea. Sa ginibong National Security Cluster Workshop, sinabi ni Foreign Affairs Ambassador Maria Teresita Daza na padagos na nagdadagdag ang diplomatic protest kan Pilipinas kontra China. Sinabi niya na dai maghasawa ang gobyerno na iprotesta ang bako tamang gibo kan China kung saan dapat pauro-utro na ipangapudan asin ipaaram ini sa bilog na kinaban. Tinaawan doon ni Daza, legal gabos ang lakdang susog sa international law asin 2016 arbitral ruling. Sa lado naman kan Philippine Coast Guard o kaya sa lado naman ni Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela ang tagapagtaram kang NTF-WPS o kaya National Task Force West Philippine Sea, sinabi niyang nanggana ang Pilipinas sa strategy na i-expose ang mga illegal na aksyon kan China. Sa katakod na bareta, pipataparan ni Senate Minority Leader Coco Pimentel kan water cannon. Kontra sa water cannon ang padagos na bayolensya asin pambubulikan China sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Katakod naman ini sa pinakahuring insidente na pig water cannon kan mga barko kan China ang resupply vessels kan Pilipinas sa may parte kan Panatag o Scarborough Shoal. Tinawanin doon ni Pimentel na dapat ngunyan igwan ng water cannon ang mga Philippine Coast Guard asin may kakayahan na i-water cannon man ang mga pinagtutubudan na nagbabalgar sa lay asin soberanya kan sa tuyang exclusive economic zone. Ang water cannon ang paagikan mga Coast Guard tanganing alawon ang mga illegal na naglalaog sa teritoryo kan sarong nasyon. Tinawan doon pa ni Pimentel na dapat kaito pa igwang water cannon ng Philippine Coast Guard dahil standard equipment ini sa pagbantay sa satuyang kadagatan. Sa katakod pang bareta, piglinaw kan mga senadores na ang obheto kan balikatan exercises kan Pilipinas asin US, iyon mapakusog ang interoperability asin partnership kan duwang nasyon bakuan mag-agyat sa military capabilities kan ibang nasyon. Sigon kay Senador Jinggoy Estrada, Chairman kan Senate Committee on National Defense, na ang pigkondusir na balikatan exercises sa disputed areas bako obhetong mang-agyat sa ibang nasyon kaibaan padagos na pambubulikan China. Sinabi man ni Senador Francis Tolentino na anaon ang bita ng military exercise daipig maawot tangani punduhon ang harassment kan China. Babultaan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdum.
Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude. Celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m. Holy Mass at 3 p.m. To be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, Merienda Cena, and the Jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind. The St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ah. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate. Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor.
Diretso kan mga bareta sa lado nasyonal, pigkakarkilong sundo sa halos 6 bilyones de pesos na ang danyo sa agrikultura darakang El Nino sa nasyon, sigun sa Department of Agriculture. Sa pahayag ni DA Assistant Secretary Arnel de Meza, nasa halos 6 bilyones de pesos na ang danyos kung sa pinakang dakula ang sektor kan paroy na nag-abot sa halos 4 bilyones de pesos. Sinudan ini kan mais na may kantidad na halos 2 bilyon pesos. As in high value crops na uminabot sa halos 100 milyones de pesos. Dagdag pa ni De Meza, Mimaropa Region ang pinakaapektadong lugar sa bilog na Pilipinas. As in nakapag o kaya uminabot na danyos sa nasabi ng lugar in halos 2 bilyones de pesos. Sinundan kan Western Visayas halos 2 bilyones de pesos man. Cordilleras halos 800 milyones de pesos. Asin Cagayan Valley na uminabot man sa halos 600 milyones de pesos. Sa katakod na bareta, siniguro kan Department of Agriculture ang establing supply nin bagas sa bilog na taon maski paigwanin diit na pagbaba sa produksyon sa enot na tulong bulan kan taon 2024 darakan epekto kan El Nino. Sa report kan Philippine Statistics Authority, buminaba ang produksyon kan bagas pon kan Enero sagkod Marso nin halos 5 milyones metriko tonelada kumpara sa halos 5 metriko tonelada sa parehong peryodo kan nakaaging taon. Pahayag ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Meza na maski igwa pa nin pagbaba sa produksyon na abot sa 100 metriko tonelada, igwa pa maning maabot na wet season kung saan pigkakarkulo na mas dakula ang produksyon digdi. Ultimong bareta sa lado nasyonal, diit-diit nang nagluluya ang recruitment kan mga hobenes kan communist terrorist group sa nasyon dahil sa pinakusog na kampanya kan gobyerno kontra sa mga ini. Sinabi ni National Intelligence Coordinating Agency Deputy Director General Abelardo Villacorta sa bagong Pilipinas Public Briefing na makusog ang pigigibong monitoring kan binilog na Directorate for Cybersecurity as in emerging threats sa mga na-identify na suportadores kan terrorist group sa nasyon, kaya nabawasan ang mga estudyanteng nagbamarcha sa mga tinampo. Sa tabang kan ibang ahensyas kan gobyerno na mamonitor kang NICA ang mga grupo na nasa likod kang recruitment sa mga hobenes, kaya naaagapan kan gobyerno ang hiro kan mga ini. Sinabi pa ni Villacorta na pigbabantayan kang NICA ang social media dahil pigigamit manining platform kan mga komunistang teroristas, asin may mga na-identify sindang mga nagpo-post nin bako magayon kontra sa gobyerno. Sinabi kan opisyal na igwa sindang mga pigigibong lakdang asin pigakahuron kan NICA ang mga target na estudyante asin mga hobenes asin pigpapaliwanag sa sainda ang mga kautikan kan Communist Party of the Philippines, kaya nagluya na ang recruitment sa mga ini. Bareta sa ibang nasyon. Makaliis ang sarong semana sa giraray na nahiling ang 26 na Chinese aircraft asin na 5 naval vessel sa Taiwan sa nakaliis na 24 oras. Matatandaan Abril 27 kan ma-detect kan Taiwan Defense Ministry ang 22 na People's Liberation Army aircraft na naglaog sa Air Defense Identification Zone. Ngunya naman na Biyernes, base sa ipinaluwas na statement kan Taiwan Defense Ministry, nagbalyo sa Midian Lane ang 17 hali sa 26 na Chinese aircraft dangan naglaog sa Northern asin Central Air Defense Identification Zone kan isla. Ang presensya kan Chinese Air asin sea asset sa lugar iyon nagkapirang semana nasa na bago ang nakatalaan na inaugurasyon kan bagong pamayo kan Taiwan na si Presidente Lai Ching-te na pinagkukonsiderar kan China bilang dangerous separatist. Bareta sa sports, dinaog kan bench players kan Indiana Pacers and Milwaukee Bucks sa Game 6 kan Eastern Conference. Nagtapos ang sa indang laban sa score na 120 kontra 98 kontra sa Pacers, o kaya pabor sa Pacers, para mairehistro ang 4-2 lead o kaya 4-2 win-loss sa best of 7 series. Naka-score si Obi Toppin ng 21 puntos asin si TJ McConnell naman nagdagdag ng 20 puntos na nagkanigo para madaog ang Bucks. Sa ngunya ng Pacers, Celtic asin Knicks pasanaan secured na para sa second round kan Eastern Conference.
Sa pangaran ka nagsururat ka ng informasyon sa pamamayon ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, June Napoli sa Control Technical, sa IT Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, diskarting uragon ang kaipuhan. Diskarting Rexidol Forte.